Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ginjai tergantung lai ka bauleh, bangkalai kerajo lai ka basudahan. Vlog awak nan sebelumnya ada lengkap lai. Mudah-mudahan kini dapat melengkapi. Pinta biasa buliah, kandak biasa berlaku. Kini kita cuba memperlakukan kandak. Dari sana kita memakai lagu saluang jo lagu nan maibo-ibo. Maaf ya sana kalau salah. Daripada banyak salah, banyak sasik, awak nonton zalalai. Bismillahirrahmanirrahim. Ups, tunggu dulu. Tolong cek di sana. Subscribe cek ya kalau alun. Gampangnya, gratis lo lai. Modeko caranya sana. Di bawah ko sana, di sebelah kanan, layar bawah ko ada tulisan subscribe warna merah. Modeko contohnya sana, modeko warna subscribe ko. Sana pencet subscribe ko sana. Kemudian pencet lonceng, pilih semua. Setelah itu sana cari gambar jempol sebelah kiri. Konyol. Setelah itu sana pilih bagikan. Cari bagikan yang modeko. Boleh sana bagikan lewat WhatsApp atau Facebook, Instagram dan lain-lain. Terima kasih banyak yang sana wak nonton lai. Terima kasih. Yosa dia lagunya sana, tapi jangan baper londa.
rana bundo sama sokete tampe bamai dulu sawah kini lakoto biarlah mau tak pulang amporang awak juang indah lupa jorandang pantai jo sambalado biarlah mau tak pulang amporang awak juang indah lupa jorandang pantai jo sambalado. Lamorana denai tinggalkan kini putih rambut di kapalo ulah budi tak jare hati darang awak rang kita senangnya hati mandangakan Allah rancang oi rana bundo sama sokete tampe bamai dulu sawah kini lakoto biarlah mau tak pulang amporang awak juang indah lupa jorandang pantai jo sambalado biarlah mau tak pulang amporang awak juang indah lupa jorandang pantai jo sambalado biarlah mau tak pulang amporang awak juang indah lupa jorandang pantai jo sambalado biarlah mau tak pulang amporang awak juang indah lupa jorandang pantai jo sambalado biarlah mau tak pulang amporang awak juang indah lupa jorandang pantai jo sambalado biarlah mau tak pulang amporang awak juang indah lupa jorandang. Lamorana denai tinggalkan kini putih rambut di kapalo ulah budi tak jare hati darang awak rang kita juang senangnya hati mandangakan Allah rancang oi rana bundo sama sokete tampe bamai dulu sawah kini lakoto biarlah mau tak pulang amporang awak juang indah lupa jorandang pantai jo sambalado biarlah
rambut